Continuacion Smith Dorlas cu su thee y koffienan delicioso, saludabel y tambe Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo. Ta presenta entrevista di dia pa awe. Nos yama bon bini awe na Sharin Cruz Dubero, coordinadora di e Studiefaciliteiten Aruba Lening. Bon dia, bon bini. Bon dia, Aldrich. Con ta bay? Y tambe nos yama bon bini na Genevieve Garcia, tambe di e team di faciliteiten pa estudio pa nos hobennan. Bon dia, Genevieve. Feliz mainta, con ta bay? Bon bini, bon bini, Genevieve. Contento di wak bo. Y den e dianan aki bisando Genevieve Garcia, nos tin cu menciona cu su papa Ruben ta haci gran falta den e temporada aki di carnaval. Asina ta un bia mas nos di nos parti ta reconoce esey y desea boso hopi forsa y en feliz memoria Ruben ta hunto cu nos tur dia. Awe nos ta papia riba Aruba Lening. Con ta cu Aruba Lening y con ta cu e dianan cu ta pasando y expectativa p'e aña aki pa nos muchanan? Aruba Lening ta bon, hopi trabou, pero nos ta manehando esey. E placa bira mas hopi? Si, pa casualidad nos no a bin despues di esey. E placa bira mas hopi pa esnan cu ta bay studia na Merca. E tabata promedio 5375 florin y awor aki nan la bira 20.000 florin. Dus en total, antes e studiante por a haya 140.000 florin y awor aki nan e por haya 160.000 florin pa full, pa dus 8 periodo. Pa estudia. Pa 4 aña pa estudia na Merca. Merca. E bon ta cu na Merca tin, nos a cera basta MOU's cu ta duna in-state tuition, dus e suma cu mester paga pa bay e school ta baha y esey ta haciendo dus hopi interesante. Dus Merca ta birando mas interesante pa e alumnonan, Esaki ta studiantenan. bon, esaki ta bon noticia pa estudiantenan cu kier studia na Merca, cu no ta bon den hulandes y ta bisa bo sa mi ke studia na Merca, cua ta e posibilidadnan? Nos ta wak tambe cu mas y mas studiantenan cu ta bay Hulanda ta scoge pa estudionan na ingles na Hulanda. Dus pasobra hopi di e universidadnan of e hogescholennan ta ofreciendo e English stream, zeg maar. Anto, Oh, esei tambe tin. Y nan ta scoge mas y mas pa esei toch wel. Paso e, pa e, pa e, con ta bisa, e opleidingnan cu por. Pasobra bo ta wak toch cu e hulandes ta keda un struggle pa basta di nos muchanan, lamentablemente. Con bin ingles si nan ta asina bon den dje? Mi ta kere mundo awor cu nan ta mas Full ingles. English oriented. Ja. Ta verdad, ta verdad. Genevieve, ki bo opinion ta? Con ta bo rol den henter e comision y ah, trabou, no? Ja, mi rol den, mi ta basta nobo ainda den mi rol, pero Sta hopi contento cu tey. Basta nobo ainda den mi rol, pero e idea ta cu mi ta mas den e parti di voorlichting. Ta bayendo scolnan pa duna informacion y presentacion over di esaki, con nan por aplica, ki nan tin cu haci, kico nan por bay studia, e cosnan asina. Y ja, mi tambe ta den e mesun opinion, nos studiantenan ta hopi mas americanisa, tur cos ta online, dus nan ta hopi mas English oriented y pa un motibo of otro e ta hopi mas facil pa nan pick it up. Y mi ta kere cu besides di e extra placa, e idioma, e fact cu nan ta un tiki mas cerca di cas, tambe ta haci un diferencia grandi. Ok. Laat mi puntra esaki, pa studia sea na Hulanda of na Merca, ki estudio un hoben mester caba? Ok. Pa e bin na remarke pa Aruba Ok, pa Lening. mi bay un rato bek e ora nos Aruba Lening desde 2017 ta mara na un ley, antes nos no tabata traha cu un ley. Desde 2017 nos tin un landsbesluit voorwaarden studieleningen y den tur cos ta regla. Y den e caso ey ora bo mester tin un MAVO, ey ora bo por bay keda na Aruba bay haci EPI. Y e otro requisitonan ta un HAVO of VWO pa bo por bin na remarke pa bo bay studia afo. Si en caso bo no tin un HAVO of VWO, bo mester tin un GED. Y e GED diploma ey bo mester tin minimo 660 punto pa bo por bay studia cu un GED. Si en caso bo no tin niun di dos, bo mester haci ora un 21 plus toets, manera nan ta yam'ele, of un admission test pa bo por drenta e school. Dus esey nan ta loke nos ta acepta pa bo por bin na remarke pa un Aruba Lening. Na momento cu bo no ta cumpli cu esey, ora nos ta aconseha bo pa sea zorg pa bo haye, pa bo por toch bin na remarke. Pero esey bo tin cu haci ora prome cu bo cumpli 30 aña. Y si bo ta keda na Aruba, e ora ta 36 aña pa EPI y Universidad di Aruba. Y pa IPA e ta 44 aña. Dus esey ta e edadnan. Voor de rest, bo por bay studia en principio na cualkier parti di mundo. Dus nos tin un studiante cu a haci su master na Tel Aviv. El a caba. Nos tin un na Finlandia, nos tin na Hungaria. Dus bo por studia anywhere na mundo. Y bo por studia cualkier cos cu bo ta desea tambe. Si, esey tambe. As long cu e estudio y e school ta acredita y reconoci. Enton riba nos website nos tin dus un lista dus di e accreditation bodies nan cu nan por wak si e school check si e school ta acredita of reconoci. Ke men si mi comprende bon Aruba Lening ta financia estudio casi sin importa bo edad na modo di papia of no tin un limite y esey Si, ta. 30 aña. Dus bo mester tin 30 aña no cumpli. Dus na momento cu bo haci e peticion 1 augustus of 1, pasobra nos tin dos periodo, of 1 februari, bo no mag di a cumpli 30 aña. Ok, te cu 30 ta e limite. Te, si. Si. Dus si, te cu 30. Anto bo E deadlines nan dus pa hasi e petishon e ora pa bo nos a kuminsá ku bo tin ku registrá pa bo haña un account pa Aruba Lening pa bo por pidi un Aruba Lening. Oke, ban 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 e punto Sí. e. Kon mi ta bini remarke pa E haña ora bo ta e. bai riba nos website arubalening www.ea.aw pa otro siman nos ta bai tin un link nobo arubalening.ea.aw esey ta ta bezig cu ne pa caba cu esey anto ora cu bo ta click bo ta hinca esey dus den bo bo Google search of bo browser anto ora bo por registra pa un account ora nos keur esey goed bo mester manda bo prome dos tres documentonan cu ta e persoonsnummer cu bo ta haya na belastingkantoor Un formulario of un documento di cinco florin cu bo ta haya na censo cu ta bo adresgegevensnan y un documento di dies florin cu tambe bo ta haya na censo cu ta bo bewijsstuk inschrijving. Dus nos kier wak si bo tin cinco aña of mas bibando na Aruba pasobra esei tambe ta un requisito pa bo por bin na remarke pa un Aruba lening. Ora cu esei nan worde aproba e ora bo bo por hasi bo petishon i pa bo hasi bo petishon dus bo aplikashon pa Aruba Lening Digital e periodo ta bai ta di 1 februari dus 1 februari ka pasa te ku 31 di mart. Dus si bo ta pensa ku bo ke bai studia na augustus 2024, awor aki nan ta e periodo pa hasi e petishonnan. Na kareda? Sí. Rápido. Nos, nos ta eigenlijk di aña pasá bishitando e skolnan di oktober, pero mirando ku e dianan ta yegando nos ta bisa no, nos ta bai hasi un radio tour, nos ta bai hasi un media tour pa hendenan sa ku Pasobra tur hende nan kabes na karnaval i pa nan no lubidá ku esaki tambe ta hopi importante na e momentonan aki. E mas importante. Sí. Ja. Si Pa en nos kaso bo hóbennan, ta bisa ja. ya, pero mi no sa si mi ta bai slag, hasi e tòg. Pasobra semper bo por stòp e. No ta, dus bo por Ah, stòp e. ja, ja, ja. E ta mas difísil pa nos yuda bo despues ku ora bo a slag bo ta disidi, ah, mi ta bai tòg, dus mihó bo hasi e awor akinan. Ja. Ai puntra Geneviève, kon ta ke hóbennan ora ku boso ta bo ta yega skol i papia nan di Aruba Lening? Kon ta ke entusiasmo pa bai studia i sigui mas bai mas avansá? Seka e studiantenan e entusiasmo pa sigui studia t'ei, mas tantu pa bai afó, interesá pa konosé algu nobo, mundu nobo, bo sa e esei mi ta kere ta Eksplorá. pa nan, aha, e uitdaging mas grandi. Na momento ku bo kuminsá papia di nan di E placa cuando tin cu paga back tur e coni ta mane um, E carnan ta cambia? Sí, e carnan ta cambia mane ok no mi no ta interesa den esey pero e ta un parti hopi importante pasobra bo tin cu corda cu bo tin cu bin back of no ya si bo no ta bin back mes bo sigui bo tin cu paga e lening back. Mester consciente di esey. Sí, nan ja, mester ja. consciente di esey y cu esey ta un responsabilidad cu mane cu bo firma e overeenkomst Esei ta bai ta, bo sa, bo tin ku bai pa give back. Bayendo bek un rato asina riba loke Sharin ta bisa over di e parti digital, ya pa un par di aña tur kos ta digital. Dus e ta hopi fásil pa nan por hasiel anytime awoki den temporada ku nos tin pa apliká, inskribí i apliká. I si por ehèmpel nan no slag, nan account ta keda habrí. Dus si otro aña bo slaag, bo ta djis kuminsá e proseso di entregá e papelnan bèk riba e mesun account ei. Dus Kua si bo dokumentonan? Dus e dokumentonan di inskripshon, persoonsnummer, Oké. tur esei bo ta kuminsá eigenlijk e proseso di nobo, Di nobo. pero bo djis no tin ku habri ful un account di Account nobo. nobo. Dus nos ta yam'é ora nos duna presentashon, ku esei ta nos ofisina ku e studiantenan, ku nos nos Huntu ku e studiante nos ta manage e ofisina ei. Dus tur papel ku nan mester, paso kada seis luna Aruba Lening ta betaal nan uit. Anto den e seis, dus kada seis luna nan tin ku entregá, por ehèmpel esunnan di Hulanda tin ku entregá un polisa di seguro pa nos sa ku nan ta sigurá, un verklaring di skol ku nan ta siguiendo e próksimo periodo i nan cijferlijst. Dus pa nos sa ku studiantenan ta bai ta hasiendo loke nan ta supos di hasi ku e plaka ku nan ta haña. Hopi biaha ora nos bisa esei nan ta man'é, sí, pero bos ta hasi fastioso, bo sa, bos ta kontrolá nos muchu. Pero e ora nos ta bisa nan, wak, si nos keda duna bo e sèn, anto bo no ta hal bo diploma, ora bo kaba bo tin lening pa paga i bo no tin diploma pa bo haña trabou. Dus eigenlijk nos ta guiando bo un tiki pa make sure ku bo ta hasi loke bo tin ku hasi ku e sèn I bo ta kaba bo estudio manera mester ta. Ja, ja. Hopi importante pa Anto- studiantenan tuma tur e no- nota di tur esaki. E Sharin? deadline pa pidi termijn uitbetaling ta 15 di februari, ku ta otro siman djaweps, aki un siman. Dus pasobra nos ta nos ta habri e portal pa nan por hasi petishon pa nan termijn uitbetaling. Um, 15 di sèptèmber nos a habiele te ku 15 di februari. Dus e ora ta e ultimo dia den e periodo ei, bo por manda bo petishon pa haya e termijn uitbetaling. Despues di esei nos no ta tuma mas mas petishon pa termijn uitbetaling. I termijn uitbetaling ta konta pa? Pa tur studiante ku ta studiando. Dus N'e momento aki. Aki, si. Nan tin ku, nan sa, nan ta bai riba den nan ofisina manera nos ta yam'é, nan ta bai na e tab termijn uitbetaling i nan ta skibi tur lokual nan mester hasi. Tòg hopi biaha nan no ta lesa, esei ta un problema hopi grandi mi ta haya. Dikon nan no ta lesa? Nan di wowo. Nos no sa. No, pero ey, studiantenan awendia, ami no sa dikon. Ho, tin di nan ku ta ègt keurig, pero hopi di nan no ta lesa i e ta skibí hopi duidelijk kiko bo tin ku manda i tòg tin biaha nan no ta mand'é kompleto. Ho, si nan no por lesa, ora ku nan por studia? Ay, Dios, laga nos cambia e onderwerp. Aki rato nos ta back cu Sharin eh, Cruz Dubero y tambe Genevieve Garcia. Aruba Lening pa nos studiantenan. Stand by. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. Y e special cu Smith and Dorlas ta percura pa prepara pa bo cu hopi amor. Pa nos clientenan cu ta prefera te 100% organico y liber di cafeína, tin seis tipo cu bo mester bin purba. Y pa e paladar diferente, e Bombay Chai. Un te exótico, un mezcla di cinnamon, ginger, nutmeg y black tea. Y pa nos hubentud, aparte di e caramel y e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den coffee friu na Smith and Dorlas. Bin disfruta di nos espacio ideal pa fiesta of pa reuni cu amigonan. Nos ta habri tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi y djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Fundashon Volunteer Motor Unit ta organisá su promé Walk and Run riba djadumingu diesocho di febrüari binti bintikuatro. Por partisipá den diferente kategoria di edat pa mucha, hóben i tambe pa adulto. E evento ta kuminsá eksaktamente pa seis or di mainta pa adulto i karedanan pa mucha i hóben ta kuminsá shete or. Distansia ta di seis kilometer pa adulto i pa mucha i hóben e distansia ta varia dependiente di nan edat. Ta start den e kaya patras di Santana di Paradera. Tin lugá pa solamente seishen partisipante, inkluyendo tur kategoria. Por registrá via vmurun.com i por pasa paga na un di e tres tiendanan di Nature's Discount na Palm Beach, Cerro Blanco òf na Savaneta. Inskripshon pa mucha i hóben ta diesinku florin i pa adulto ta bintisinku florin. Tin premiashon overall den tur kategoria di edat pa mucha, hóben i adulto. Fundashon VMU ta pidi tur partisipante pa bisti un shirt di kualkier kareda ku nan a partisipá aden durante e último dies aña. Asina nos ke logra formalisá un evento kolorido i alabes bai bèk un tiki den tempu. Fundashon Volunteer Motor Unit ta konta ku bo sosten. Den Carnaval 70, Guardian Group Fatum ta sigurá bo smile bayendo e extra mile. Bo tin chèns di gosa di sorpresanan fantástiko. Bishitá portal.myguardiangroup.com òf bo broker preferí i sera bo seguro di outo, biahe, kas òf kontenido awe mes. No pèrdè e chèns aki di krea momentunan ekstraordinario huntu ku nos. E siman aki sera bo seguro di kas i kontenido Cu chens di gana un shopping spree na Super Do It Center. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Buska nos sandwich platter di djesinku pida òf nos wrap platter i pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Oyentes, nos ta continua cu entrevista di dia por llama of manda pregunta na 594-2400. Ariba Aruba Lening, awe nos ta conversando cu Sharin Cruz Dubero, coordinadora di eh, facilidadnan pa estudio Aruba Lening y tambe Genevieve Garcia. Mientras tanto, te oyentes que manda mi video aki di Lama Bruto na Malmok. Oh, wow. Nos ta mira Olanan, basta bruto, oyente a kabi mand'é pa mi. Masha danki. I nos ta mira na gran kantidat esaki ta na Malmok, la mata malo, p'esei hopi katamaran a move i nan a trese nan pa ankra den e lagun di Bucuti. La mata bruto pabou pa nort di Aruba. Kontinuando ku e Aruba Leni nos tin mas pregunta y pregunta di oyentenan cu tambe ta drenta. Ok, na unda, esaki na, boso contesta, na unda por aplica? Me, por bai físicamente, hende cu no ke bai online, unda nan tin cu bai? Na mester bai, na, si nan no tin un computer, nan por pasa na cerca nos na oficina, nos ta situa na Stadionweg 37. Ta ta JFK Education Center awor akinan pariba Casa di Cultura. Bo ta drenta via Rotonde Las Americas, anto bo ta bai tambe den U asina y nan bo ta haya nos, bo ta draai un rondje bo ta haya nos. Nan por bin nos tin computernan available cu nan por nos por yuda nan, Pero en principio e ta tur cos ta online. Dus unico ora cu nos tin contacto cu e studiante fisicamente ta na final di full e proceso. Dus paso una bes cu nan, nan mi splica esey un rato. Una bes cu nan a entrega, haci nan aplicacion pa Aruba Lening Digital, nos ta bay controla si e scol ta acredita, tur esey, nos ta keurig goed. Nos ta aprobe. Una bes cu nos aprobe, nan ta haya cinco seis documento, dus manera link, cu nan tin cu upload pa nos documentonan, cu ta prueba di aceptacion na e scol, dus un carta cu nan a wordo acepta na e scol, cu ta un copia certifica di e diploma y cijferlijst, cu nan por haci cerca nos tambe na Inspeccion di Enseñansa, Inspectie van het Onderwijs, un prueba di cuenta di coriente na nan nomber, un student account. En caso cu nan ta bay studia afo e ta bira un non-resident account. No na nomber di papa ni mama ni tanta, na nomber di e studiante. E por ta un and-or account. For di ki nan caba nan tin cu cuminsa cana den nan sapato. Si, corecto. Nos ta, no juist. Nos ta, nos ta stimula esey tambe den nos presentacionnan. Paso hopi biaha ainda nos ta haña e mayor ta bin trese e papel of e mayor ta yama puntra informashon. Anto nos ta stimulá den nos presentashonnan pa nan mes kuminsá hasi esaki. Pasobra na momento ku nan ta den eksterior, esei no, bo no por bisa, bo por manda mami un app of papi un app mane mami por yama skol puntra algu. No, bo mes tin ku hasi esaki. Dus Karga bo responsabilidat, train bo mes. Kuminsá train kinan. Ta bo ta na kas, bo bo ta den bo mesun idioma ta mas kómodo. Kuminsa train, hasi yama nos, app nos, pasobra nos nan por whatsapp nos tambe pa pregunta. Dus esei tambe ta posibel. Dus e ora bo ta kuminsa kustumá bo mes ku e responsabilidatnan ku bo lo tin afó riba bo mes. Korekto. Nan ora nan tin ku upload dus e prueba di seguro, informashon di kontakto di nan mayornan. I e overeenkomst tot geldlening. E overeenkomst tot geldlening ta e kontrakt ku nan ta firma ku nos i ku land ku dus ku land Aruba eigenlijk. Kaminda ta para tur e rekisitonan i tur lokual di nan kon ta bisa nan responsabilidatnan pa ku Aruba Lening. Dus una bes ku nan e seisnan ei ta opgeload nan por nos ta keur nan goed. Ora nos keur nan goed, nan ta haya un verklaring tot toekenning, anto esei nan mester entrega serka nos. Dus dos hard copy di e overeenkomst tot geldlening i dos hard copy di e verklaring tot toekenning yena i firma ku pen blou. Dus ora ku nos haya eseinan fisikamente den nos man, E ora nos ta paga. Ja. Dus e ta un proceso largo. E por tuma un tres pa cuater luna. Na mi puntra esaki, bosonan ta haya bosonan mes ku kasonan ku un studiante ta bisa e skol ku mi ke bai, e plaka di Aruba Lening i i e ban yama e beka di skol tur ta kai short ku mi falta ainda un Un 20 mil dollar pa aña. Ki ta pasa ora? Um, en principio nos ta um, conseha nan ku prome ku nan bai studia, nan hasi un budget. Nan sa hasi un budget bisa, ok, mi tin ku paga tanto na tuition, mi tin ku paga tanto na skol, na na room and boarding, mi tin ku, mi ta tuma un merka e ora, mi tin ku paga pa, no sa, un auto, un apar-. Anyway, bo ta pone tur bo, bo bukinan. Traha bo presupuesto. Bo laptop, esei ta e palabra, bo presupuesto. Bo ta traha e full i bo ta bai traha bo entrada. Aruba lening, e scholarship. Spaarpot. Ba traha, si. Dus mama ku papa ta duna mi tanto. Hey, mi gastonan ta 50 mil florin. Mi ta exagera, 50 mil. I mi tin 40 mil. Ki ta pasa ku e 10 mil? Bo tin ku sak'é dje un kaminda, dus e ta ora bo mayornan òf un hende ku tin ku sponsor bo esei, pasobra ta lokual ku nos ta duna, nos ta duna. Ora bo yega bo máksimo, bo a yega bo máksimo. E lei awor akinan tin un parti ku ta bisa oke bo por haya un èkstra lening, pero e èkstra lening, pasobra e e lening awor ta na sero por siento. Dus bo no tin, no tin, nos no ta, Sero, si, nos no ta ja. kobrando interes riba dje. Pero si bo ke haya un èkstra lening, no ta zomaar bo ta haya tampoco. Bo mester tin, nan ta yama, nan ta yama un zwaarwegende reden, dus un echt un motibo hopi pisa pa cual bo kier, bo ta bay pidi un extra lening. Y e extra lening si ta mara na un um, Interes. un interes y e interes ta cuminsa core na e momento cu Bo e haya. placa Bai riba bo kuenta. E ta un wettelijke rente. Ok. Pregunta di oyente, otro mas. Bon dia, señor Cruz. Pregunta na invitadonan, ki dia gobierno lo bai hisa e suma di Aruba Lening ku e studiantenan ta risibiendo? Vooral esunnan ku ta studia den otro paisnan ku no ta Merka. E suma aktual ta ta existi hopi aña kaba i hopi kos a kambia. Mas gasto halto pa e studiante i e suma no ta yega pa ful e estudio. Apartamento etcetera cuminda. Net e tema cu nos E ta mesun mesun um, um, con ta bisa mesun. Pero gobierno tin idea ise? Nan ta puntra. No. Pa awor ki nan te ainda no. Um, e ta manera ke ta, dus echt bo tin ku hasi bo presupuesto manera Aldrich a bisa awor ei i pensa bon e ora si e no ta kumbini e ora wak ki otro posibilidatnan tin ku si e plaka ta yega. Ok. Esei Mas ta ta e e una e bijvoorbeeld personanan ku ta bai Merka anto unda e MOU's nan ta come in handy na momento ku bo nan tin ku paga e in-state tuition e ta hasi ku e ora loke ku nan ta haña for di Aruba ta logra yega hopi mas serka di loke ku nan lo tin mester of te asta ta yega pa loke ku nan tin mester. Dus esei ta e situashon eigenlijk. Mas pregunta di oyente. Un pregunta, dus despues di e deadline no ta posibel e ora pa aplica mas? No, no ta posibel. Echt nos e ta, es mas, nos a pone den e ley, ke men awor kina nos no, antes nos ta bisa ok, ban yuda pica, por ta no el a lubida, ban yude, esei no por mas pasobra e ta vastgesteld den bij wet. No, dus den ley. Deadline ta mordo mordo. Ja, dus e ta entre prome di februari y 31 di maart. Okay. Dus bo ta bay nogmaals riba nos website ea.aw of arubalening.ea.aw desde otro siman y bo ta registra pa bo account y bo ta sigui volg e instrukshonnan ku ta ser duná ei riba. Otro pregunta di oyente, USA, Merka, ta wòrdu finansiá 100%, na no 1999 mi yu a bai studia na Merka i gobièrnu a finansiá solamente 40%. Esei ta manera mi a bisa, nos a hisa e suma, dus di 140 mil el a bai 160 mil, pa, dus bo ta hay un startpakket di 20 mil i shete pago di 20 mil florin, i bo tin ku tene kuenta, dus e no ta 100%, bo tin ku tene kuenta dus manera mi a hasi, hasi bo presupuesto i bai riba nos website, bo ta wak un tab studia na Merka i einan bo ta wak tur e skolnan ku nos tin un MOU ku ne firmá i resientemente nos tin ku UCF mi ker sa ta mi ta kòrda for kabes ku tin un scholarship bo por haya di 25,000 dollar i esei ta yuda baha e gastunan konsiderabelmente. Nos tin skolnan ku ta dunando in-state tuition, mi no sa tur fen mi kabes, pero nan ta ei riba nan. Anto bo tin na Canada tambe nos tin skolnan, Canada ta un tiki mas Barata. ekonómiko ku Merka, korekto. Dus Posibilidatnan ta eksistí. Sí, korekto. Bo tin ku e ta tuma un tiki tempu pa bo buska vooral si bo tin un estudio kaba in mind manera esaki mi ke hasi. Dus e ora bo tin ku ègt tuma un tempu pa bo buska kua ta e skol ku lo kombiní bo mas mihó, manera nos a bisa hasi bo presupuesto pa bo tin un idea. Pasobra awor ku bo ta hasi e presupuesto bo por vraag aan e lening, pero komo studiante ayafó bo ta bai tin mester budgeteer i hasi bo presupuesto pa luna, zeg maar, pa make sure ku tur kos ku bo mester paga ta wòrdu pagá. Bo ta yuda e studiantenan siña e kos ni, e budgetering, e E programa ta preparashon pa preparashon pa studiante? studiantenan. Nos ta bezig ku e programa aki huntu ku algun otro stakeholders nos ta bezig kuné. Pasobra si mi tende ku lesa lesa so ya ta un reto pa nan ke men nan mester di un poko pre preparashon no. Sí. Nos ta purbando pa hinka esei un biaha mas den otro pa studiantenan por ta sinti nan mes un tiki mas mihó prepará. Paso ya tòg sali for di kas na unda ku eigenlijk bo no ta wòri komo hóben bo no ta wòri muchu ku e budget. Anto awor ki nan bo tin ku bai hasi esaki riba bo mes tòg e ta keda un reto. Dus nos ta eigenlijk purbando pa sigui prepará e studiantenan mas den direkshon ei tambe. I pa e motibu ei tambe nos tin hopi kòntakt ku e dekanonan di skol pa nos sa kiko nan mester i pa nan sa tambe kiko nos por ofresé nan pa ondersteun e studiante mas mihó. Awor den e bo enkuentronan ku e studiantenan na skolnan, bosnan ta purba haya storia di studiantenan ku awor ta studiando? Por ehèmpel, tin algun kaso ku un studiante di Canada ta ta kompartí, un studiante di Merka òf di Hulanda ta kompartí, bo por bai online ku nan pa nan wak i. Sí, esei ta loke nos. E ta motivá nan. Sí, esei ta loke nos ta purbando di hasi durante di e E fair ku tabata tin ultimo di Education USA, nos a kontak studiantenan ku ta na Merka i Canada den e kaso aki, anto laga nan graba paso esei ta e kos mas popular awor aki, reels. Sí. Dus hasi reels di a day in the life of a student, anto el a hala hopi atenshon. Dus nos ta buskando awor studiantenan na Hulanda i tambe den region pa hasi esaki, pa nos por share riba nos website tambe i asina den nos presentashonnan tambe hasi uso di dje. Pa e studiantenan no únikamente ta tendé di nos, pero sí ta skuch'é tambe for di studiantenan ku ta aktualmente bezig. Den presentashonnan anterior nos tabata tin studiantenan ku tabata na Aruba toevallig ku vakansi ku a join nos den presentashonnan pa asina duna nan mas un idea mas bibo di kiko ta going on ora bo ta aya afó. Asina mes. Esei ta hopi importante eigenlijk, pasobra nos studiantenan no fácilmente por bishitá un open dag, por bai bishitá un skol, wak kon e ta hinka no ta tur tin e e manera pa bai Hulanda. bai hasi esei. Anto si nan ta yama, ami ta yama e job shadowing, dus na momento ku bo ta bisa oké, mi tin tres opshon ku mi ke bai studia, dierenarts, dòkter, makoy abogado, tres. Yama un ofisina di un abogado, yama un dierenarts, pidi nan pa bo loop mee ku nan un par di dia pa bo haya sens kiko e trabou ta pa bo wak si ta algo pa bo. Mi ta duna voorbeeld di mi yu muhé. Mi yu muhé ke bai traha ku mucha speshal i nos a hasi afspraak kuné ku duna un man, el a bai un siman einan loop mee ku nan durante ful e siman i el a gusta. Dus mi ta bai busk'é mèrdia i e tabata shine. Dus e ora bo sa ku esei ta. Ei su kurason ta. Sí. Ja, e Dus kier anto e esei, ora ja. esei ta un konseho. Dus bo ta bisa oké, mi ke bai traha den ICT, buska un hende ku por bo por kana kuné un par di dia pa bo haya bo file, pa bo hasi Esaki ta realmente algo pa bo i bo por papia ku e hende kon e skol ta hinká den otro pa bo tin un idea pa bo sintié tòg wèl Ja. kiko ta i pa bo hasi un un eskohensia mas balansá tambe. Awor aki un mayor skuchando i e no por eh, kon ta bisa ta skucha, e ta bisa mi ke yama promé, ki number e por yama pa bosnan por dunele Ok. e guia pa e sigui i hiba guia su yu tambe. Ok, Nos ta cambiando nos sistema. Kico ta pasa Aldrich? Nos ta hayando tin biaha or vooral den nos peak periodo asina hopi yamada cu e ta stroba nos di por caba nos trabou. Entonces nos ta bin cu un cambio den esey cu bo por contact nos via mail arubalening at ea punt aw. Bo por contact nos via WhatsApp, WhatsApp so, 594 41 40. Bo por um, bin seca nos na oficina. E di cuater awor aki esaki ta nobo. Bo ta manda nos un email na callback at ea.aw. Anto Callback at ea.aw cu e peticion pa nos yama bo. Dus nos no ta tuma telefon mas Dus ku bo por yama sentral i nan ta verbind bo door. Bo ta manda un email na callback at ea.aw ku bo pregunta, to einan nos ta shefnan si nos por kontestá bo bek via mail òf si nos ta yama bo si e pregunta ta ègt algo hopi ku nos no por kontestá bo via mail. E tin diferente motibu. Uno pa nos tin un backup, pasobra hopi biaha ultimo òf tin biaha, hopi biaha no, tin biaha ta pasa ku si pero Nan a bisa mi ku ta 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 ta. Anto ora nos of nos ke nos mester tin un backup. Dus nos mester tin preto Bon idea, bon Sí. idea, ja. Anto pa e baha e ora e preshon ei pa nos por kaba nos trabounan mas na tempo. Pasobra ku dado momento e nos ta haya mas o menos pa Awoki na augustus un 550 aanvraag y djei nan nos tin ku bai filter nan. Uiteindelijk no ta tur ta bai, pero nos tin ku pasa un pa un Pa riba nan. aña 500 y pico aanvraag? Per periodo. Ah, per periodo. Per periodo? No, per, per periodo no. Per, pa awo pa augustus. Esun di januari semper ta un shen ni. Dus pasobra nos tin dos periodo. Ta basta Bo por hasi peticion. pe- Sí, bo por Ja, hasi un ja. peticion per pa bo bai studia per 1 augustus y bo por hasi un peticion pa bo bai studia per 1 januari. Anto e peticionnan pa augustus esunnan mas hopi, esunnan pa januari ta un shen nei, pero esunnan awor pa augustus ta rond di un 550 di cual uiteindelijk por ta ta bai un 350 nei, uiteindelijk. Y Dus fuera di eseinan ainda nos tin e peticion pa e termijn uitbetaling di e studiantenan cu ya caba ta studiando. Dus ta Hopi Ah, cos. sí. Para Anto ora si Wanneer no- octopus vos we zitten constant hopi brasa. Dus dado momento, si bo telefon ta keda ring constantemente, anto ku ongeveer mesun preguntanan, nos ta bisa no, nos ta Pesei nos a kuminsá, i pesei Geneviève ta, nos ta hopi kontentu ku ta ei, ku nos ta bai kuminsá bai mas afó, kuminsá duna mas informashon i yuda e hendenan tambe siña nan kon pa yega na e informashon. Pasobra eigenlijk tur e informashon ta riba e website. Tur nan tin ku lesa. Tur tur e informashon ta I riba. adres di e website ta? www.ea.aw. EA ta para pa Education Aruba, Enseñansa Aruba, Educatie Aruba. Anke ben un URL na Aruba por ta dos letter? Aha, nos tin ea.aw. ea.aw. Aha. Ok. Anto riba bo ta haña um, rechtsboven Aruba Lening. Bo ta klik riba Aruba Lening i. Tur e informacion ta right there. Ok. www.ea.aw. Y si ora bo bai riba y e ora ainda bo no a come uit, bo por manda nos bo mail, bo por manda nos WhatsApp, bo por bin bishita nos, bo por manda nos un callback request. Riba Education Aruba, by the way, no ta nos website di Aruba Lening so, tur Kos, tur tópiko relashoná ku e enseñansa na Aruba, bo por haya bèk riba e wèpsait ei. Ok. Wèl, Sharine, masha danki pa tur e informashon i tambe Geneviève, algu mas chikito promé nos sera? Por ta tokante deadline? Sí. Dus mi ke rekordá ku e deadline pa hasi un aanvraag pa un Arubalening ta entre un di februari ku un di 31 di maart i e deadline pa entrega bo termijnuitbetaling ta dje sinku di februari i e deadline pa registra pa un account pa haya Aruba Lening tambe ta dje sinku di februari. Dus bai riba nos website, ora bo klik Aruba Lening bo ta scroll bai abou bo ta haya deadlines i nan bo ta haya tur e fechanan. Ok. Danki Sharine Cruz Dubero, Geneviève. Um, sí, sigur. Mi ta invita tur studiante, mayornan ku ta interesá, pasa riba nos website. Tin hasta nos a prepará full un checklist di kiko bo tin ku hasi stap pa stap. Dus esei tambe ta guia bo i si esei no yuda bo por bishita nos òf app nos, nos ta kontestá boso. Masha bon. Tabata Geneviève Garcia y tambe Sharine Cruz Dubero awe coordinando e studielening of e Arubalening pa nos studiantenan den entrevista di dia.